بالقبول وتمام كل سؤل ومأمول صالح ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا ولأصحابنا وأحبابنا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية. وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدي ولد عدنان، جامعة لكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari yang ke-13 di bulan Sya'ban, kita diberi taufik hidayah kembali oleh Allah Ta'ala, kembali bisa berkumpul di tempat yang mulia ini, melaksanakan kewajiban kita salat fardu zuhur dengan berjamaah, kemudian kewajiban menuntut ilmu agama. Harapan kita, semoga ibadah kita ini diterima Allah Ta'ala, diampuni dosa kesalahan kita, diberi tambahan pengetahuan ilmu agama yang bisa memperkuat keimanan kita, menambah rajin ibadah kita, dan menyelamatkan kita dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurah ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat, serta pengikut beliau sampai hari kiamat. Mari kita perbaharui niat i'tikaf kita di masjid ini yang sering lupa. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf pada ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, karena kita akan menemui sebentar lagi malam nisfu Sya'ban. Nah, jadi kita kada membaca kitab Penawar Bagi Hati dulu. Nah, kita mengisahkan tentang nisfu Sya'ban. Meskipun mungkin rancak aja kita mendengar, tapi karena pas parak menemui pang ya lah, nah, lancar kaji karena diulangi. Ya. Ulun kutip di dalam kitab Durratun Nasihin, riwayat dari Abu Hurairah radhiyallahu an, sesungguhnya beliau berkata, qala alaihi salatu wassalam, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, atani Jibrilu lailatan nisfi min Sya'ban. Telah datang kepadaku oleh malaikat Jibril pada malam nisfu Sya'ban. Wa qala, dan Jibril berkata, "Ya Muhammadu, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama'i wa abwabur rahmah." Wahai Muhammad, ini malam adalah malam padanya itu dibukakan segala pintu langit dan malam dibukakan pintu-pintu rahmat. Nah, dimaksud dengan dibukakan pintu langit, malam pangabulan doa. Ada juga yang mengatakan malam itu Allah Ta'ala seperti seorang raja yang membukakan pintu istananya, apa nang handak dipinta dibari malam itu. Bahkan dalam kitab Kanzun Najah was Surur, di situ menceritakan Rasulullah bersabda, jar Nabi, ada lima malam yang tidak akan ditolak doa. Pertama, awwalu lailatin mir Rajab, malam pertama bulan Rajab. Kemudian walailatul jumu'ati, malam Jumat. Kemudian walailatun nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban, yang insya Allah pada malam Arba akan datang, malam isuk. Walailatul idaini, dan malam Idul Fitri dan Idul Adha. Nah, kemudian, faqum wasalli warfa' ra'saka wa yadaika ila samai. Maka berdiri olehmu dan sembahyang olehmu dan angkat olehmu akan kepalamu dan tanganmu ke langit. Artinya Jibril menyuruh, ayu sembahyang pian. Ayu angkat kepala dan tangan ke langit, maksudnya banyaki berdoa malam itu. Nah, faqultu ya Jibrailu ma hadzihil lailah. Lalu Nabi berkata, wahai Jibril, malam apa ini? Faqala, Jibril menjawab, hadzihi lailatun yuftahu fiha salasumi'ati babim minar rahmah. Ini malam dibukakan padanya 300 pintu rahmat. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'an. Maka mengampuni Allah Ta'ala bagi seluruh orang yang tidak menyekutukan dengan Allah akan sesuatu. Jadi seluruh orang diampuni. Kecuali tadi napa, orang nang mensekutukan Allah, ada mengatakan Tuhan selain Allah, berarti orang-orang kafir kada tabuat nang diampuni. Kemudian illa man kana sahiran, orang nang adalah pekerjaannya tu tukang sihir, nah kada termasuk jua nang diampuni dan dipandang rahmat pada malam nisfu Sya'ban. Au kahinan, atau dukun-dukun nang bisa marang maya urang, nah, bisa mamparbuat urang. Nah, ini dukun-dukun kada termasuk jua nang diampuni. Au musyahinan, atau urang nang bahual, bakalahi. Nah, kada barawaan, bararangutan, maksudnya bakalahi. Nah, mun nang dihualakan tu saikit haja ya lah, lalu kada diampuni, rugi. Baik bamaapan aja hudah. Nang dihualakan 100 ribu, babubulan kada barawaan hudah. Nah, pas kada tamasuk nang diampuni dan dipandang rahmat, rugi, baik bamaapan aja hudah. Makanya di Martapura tu bila parak nisfu ni rami urang baiilangan. Kanapa? Bamamaafan, lalu kok aku ada tasalah, tahilap, nah, minta halal, minta ridho. Mudahan tamasuk urang nang diampuni dan dipandang rahmat malam nisfu Sya'ban. Nah, itu. Kemudian au mudmina khamrin, atau orang yang mengekali mabuk, katuju mabuk, baik itu dengan minuman, dengan suntikan, atau dengan pil, atau dengan penciuman, nang itu maulah mabuk. Mun kada batubat, kada tamasuk urang nang diampuni dan dipandang rahmat pada malam nisfu Sya'ban. Nah, jadi soalnya mabuk ni pian tamasuk dosa besar, disebut jua dengan ummul kabair, ibu daripada dosa besar. Karena bila sudah mabuk tu napa haja maksiat bisa tagawi lagi. Dan urang nang mabuk itu orang yang sengaja merusak akal sehatnya ni nah. Kita ni pian, di diri kita ni nang paling berharga adalah akal. Biar bungas, gagah dan tampan, sugih, tapi kada beakal. Telanjang tangah timbuk, nah, dada gunanya lagi, dada harganya lagi diri. Jadi nang paling berharga di diri kita adalah akal. Urang nang mabuk, urang nang sengaja merusak akal sehatnya. Hati urang mabuknya, umpamanya menyaranyau nya pandir lagi. Ada kisah urang mabuk, kisah bahari. Baempat mabuk, nah, jalan melangkah tu tujuh jalan, nak rabah. Handak bulik. Bajalan iya tadi, tiler urangnya, ngiau motor taksi. "Pir, singgah, atarakan kami," jawabannya. Singgah supir, diitihi supir, mabuk keempatnya. Nah, "Masuk, masuk," jar supir, masuk. Supirnya ni malaran jua urangnya. Nakal jua. Digas supir, ninggas banar ai. Bajalan kada, digas wara. Sampai jar supir. Pada turunan ha lagi, bayar wara, iyalah. Ai, urang kada beakal ngarannya. Urang pertama bayar, bah, jar supir malaran. Nang kadua bayar, nang katiga bayar, nang kaampat imbah bayar, manampiling sakalinya ka supir. Takajut supir. Nah, jar supir. Berarti sadar nomor ampat ngini. Sakalinya imbah nampiling baucap, "Ikam ni talalu laju," jar, "aku maka amam takutan." Nah, parah lagi berarti ya lah. Nah, tu urang kada beakal. Nah, urang nang mabuk, kada diampuni dan dipandang rahmat sebelum bertobat pada malam sebelum nisfu Sya'ban. Au musirran ala zina, atau orang nang katuju bazina. Nah, kada termasuk jua nang diampuni dan dipandang rahmat. Au akila riba, atau orang nang makan riba. Macam-macam jenis riba, ada riba yad, riba fadl, riba nasa, macam-macam bentuk riba. Ni nang katuju makan riba nih. Mun kada batubat sebelum malam nisfu Sya'ban, kada tamasuk orang nang diampuni dan dipandang rahmat. Kemudian au aqal walidain, atau orang yang durhaka kepada ibu bapa. Wani lawan kuitan. Taungut kuitan imbahnya bapandir. Sakit hati kuitan. Dan seorang anak tu sudah termasuk durhaka kepada orang tuanya. Andai kata kuitan nih, orang tua kita nih, bapandir sidin, kada bibas lagi bapandir lawan anak tu, kada bibas lagi bapilih kata-kata sidin. Kanapa? Anak ni panyinggungan pang. Maka bila anak ni panyinggungan, sarik inya, kada lagi maungkusi kuitan. Nah, tu si anak tu durhaka sudah ngarannya. Nah, kuitan kada bibas lagi sidin, kasihan. Nah, itu. Jadi orang nang durhaka kada tamasuk nang diampuni dan dipandang rahmat. Awin namama, atau orang yang suka mengadu domba orang lain. Pandir-pandir urang disasampukakan, takalahi urang. Kada aja inya bujuran kaya itu, aku menyampaikan nang bujuran, bujur lah bujuran, cuma mun pacangan urang bakalahi kada usah disampaiakan. Nah, ini nang katuju maadu urang ini. Ngada batubat lu baikakan urang. Nah, hanya diampuni pada malam nisfu Sya'ban. Au qati'ar rahmi, atau orang nang memutuskan silaturahmi. Silaturahmi artinya urang ni bakaluarga, lalu baputus. Kita putus badangsanak, kita putus bamarina. Ni nang mamutusakan ngini kada tamasuk urang nang diampuni dan dipandang rahmat. Artinya ayu babaikan pulang. Nah, fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yatraku. Maka sesungguhnya mereka-mereka tadi nang sudah kita sebutkan tadi. Pertama orang nang syirik, kemudian tukang sihir, kemudian dukun, kemudian orang nang bahual nang bakalahi tadi kada barawaan, kemudian orang mengekali mabuk, orang yang suka berzina, orang nang suka makan riba, orang nang durhaka kepada ibu bapa, orang nang suka mengadu domba, dan orang yang memutuskan silaturahim, mereka ini tidak diampuni bagi mereka kecuali bertobat dahulu dan meninggalkan maksiat itu sebelum malam nisfu Sya'ban. Nah, jadi kita minimal nang 10 ini barang jangan ada di diri kita. Karena selain dari nang 10 tadi, insya Allah termasuk orang nang diampuni dan dipandang rahmat. Hadirin Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, nah, jadi itu riwayat dalam kitab Durratun Nasihin. Kemudian ada jua cerita di dalam kitab An-Nawadir. Ini mungkin untuk fadilatul a'mal, kada salahnya kita dengarakan kisahnya ya lah. Nabi Isa alaihi salam pada waktu siahah, siahah tu bajalan-jalan maitihi ciptaan Tuhan. Nah, di situ kena timbul tafakur. Suatu hari pada waktu siahah itu, Nabi Isa melihat ada sebuah gunung yang tinggi lalu dinaiki sidin. Sampai di atas gunung, beliau bertemu ada sebuah batu besar berwarna putih, lebih putih daripada susu. Keanehan sidin, haratnya batu ni jar sidin. Ulih Nabi Isa dikulilingi batu nang ganal nang putih tadi, kahiranan. Kemudian Allah menurunkan wahyu, ujar Tuhan, "Wahai Isa, kanapa ikam kahiranan kah sama lawan batu ngintu?" "Inggih, ya Allah." "Handak aja Allah Ta'ala ikam nang lebih aneh daripada itu lagi, Sa?" "Inggih, ya Allah." Sakalinya batu nang ganal tadi balah dua. Sakalinya dalam batu ada urang tuha sambahyang. Pakai tongkat, makai jubah, nah, janggut putih sudah. Di muka sidin ada anggur. Makin kahiranan Nabi Isa, haratnya nang tuha ngini. Dalam batu sambahyang, ada anggur di muka. Setelah selesai nang tuha tadi sembahyang, oleh Nabi Isa ditanya, "Ya Syekh, apa nang ulun lihat nih pian kawa dalam batu, ada anggur, napa kisahnya?" Ujar nang tuha, "Ini anggur ni rezekiku saban hari. Bila ku lapar, anggur ni pang nang ku makan. Kada bahabisan. Dan aku di sini spesial baibadah haja, kada lagi maurusi dunia." Ujar Nabi Isa, "Barapa sudah lawasnya pian dalam batu sini?" Ujar nang tuha, "400 tahun sudah." An lawasnya. Wajar haja pang bahari tu umur panjang-panjang ja lah sampai 400. Nu wayahini sampai 100 aja jarang. Ada nang labih 100 masuk TV. Nah, saking jarangnya urang umur 100, bahari panjang-panjang umur. Nabi Isa berkata, "Ya Allah, ya Tuhanku, adakah lagi menurut Allah?" Sakadada lagi pang nang taharat pada nang tuha ngini. Bayangkan 400 tahun di dalam batu, sapasial baibadah, kada maurusi dunia lagi, rejeki dijamin. Sakadada lagi pang nya Nabi Isa nang taharat pada nang tuha ngini. Kemudian Allah Ta'ala menurunkan wahyu. Sesungguhnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menemui bulan Sya'ban, kemudian ia sembahyang pada malam nisfu Sya'ban, lebih afdal itu di sisiku daripada nang 400 tahun di dalam batu tadi. Mendengar itu Nabi Isa berkata, "Ya Allah, ya Tuhanku, jadiakan jua ulun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, itu Nabi Isa haja bercita-cita handak jadi umat Nabi Muhammad. Kita kada suah meminta, tahu-tahu dijadikan umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nah, tinggal kitanya haja lagi nih memanfaatkan waktu-waktu nang istimewa seperti ini. Apa nang kita kerjakan pada malam nisfu Sya'ban? Nah, itu aja lagi. Amun kita ini merasa malam mulia, oh, ini yang kita nih handak supaya jangan kalah wan umat bahari, karena ini malam berlipat ganda pahala, ayo kita banyaki di situ. Baibadah ayu, napa nang bisa haja hudah. Sembahyang kah, ya lah. Kalau dari guru-guru kita mairit, sembahyang magrib bajamaah, ba'diyah magrib, sembahyang hajat, baca Yasin tiga kali, badua lawan Tuhan, minta panjangakan umur, sihatakan badan untuk taat ibadah, murahakan rezeki yang halal babarkah, tetapkan iman dan mati husnul khatimah. Nah, tu luar biasa udah doa ngintu. Hanya diirit oleh guru biasa sembahyang tasbih, ayu umpati aja kita, isya bajamaah pulang. Habis itu pang, napa nang bisa tadi pang? Dari Nabi kadada pang amalan khusus tu kadada, cuman tasarah kita. Ada ulama jua nang malajari, yaitu membaca tasbih Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," sebanyak 2375. Nah, mun sanggup yuk, mun kada sanggup kada ja badusa, ya lah. Nah, itu. Cuman kalau menurut ulun nang terpenting kita malam itu, ayu sembahyang isya bajamaah dan subuh bajamaah. Karena bila isya bajamaah, subuh bajamaah, insya Allah sama sudah baibadah samalaman. Sampai di situ tentang nisfu Sya'ban, ada ingin ditanyakan, silahkan. Bapak-bapaknya? Nah, kadada. Ibu-ibunya ada ingin tanyakan? Kadada jua. Ya, kalau kadada, itu nang bisa ulun sampaikan. Harapan kita mudah-mudahan kita barataan diberi taufik hidayah oleh Allah Ta'ala, bisa mengisi malam nisfu Sya'ban dengan amaliah yang sebaik-baiknya dan sebanyak-banyaknya. Siang harinya kita kawa puasa jua, dan mudah-mudahan kita barataan pada malam nisfu Sya'ban termasuk orang yang diampuni dan dipandang rahmat oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan sebelum malam nisfu Sya'ban ini, mari kita saling bermaaf-maafan. Ulun lawan pian barataan selama mengisi di sini, minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Jikalau ada kata-kata ulun nang kurang berkenan di hati pian barataan, dan Ada misalnya tingkah laku ulun jua nang kurang sopan, ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridho. Kaya itu jua sebaliknya, kita saling bermaaf-maafan. Dan mudah-mudahan sekali lagi kita termasuk orang yang diampuni dan dipandang rahmat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihi niyat, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman, walhamdulillahi ala kulli halin, wa na'udzubika min ahwali ahlin nar. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tasyba', wa min amalin la yurfa', wa min da'watin la yustajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim.